87.6 Geto FM. Nti uburia gavana ba kaunti cia pwani, nimbi ekubweketha? Haya mambo ya Muguka, msimamo wetu uko sawa. Jwi sawa na kiri gavana batantatu bathatu ibukanitie Muguka kaunti cienu. Na na hakika magavana wote wa pwani watashirikiana ili tuweze kuokoa watoto wetu. Gukania Muguka kuriokoa aana benu atia? Muguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. Na thina bwi buriona i Muguka ti aana baria bakumiria. Eh? Buu butienda kwethia bukwigua, burienda atia nandi na Muguka? Mambo ya Muguka ni lazima tuweze kuyapinga, na hamna jambo jingine. Gavana ba North Eastern kinya bwe kabugutumatumwa. The reality is that maneno ya miraa lazima tuseme hapana. Waziri Adan Duale kabwamwirite Muguka atia? If we are fighting alcohol in central Kenya, so we must fight Muguka. Deputy President igwe ugutemwa na buu nwiji. Kuri na kinya abunge bakuthiuruka bagigutemaga na miario mono. And I want also to advise members of parliament. Kila mtu achunge constituency yake. No kwina atia wera MP bau bakuthiuruka? Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa kwako, interest yako pahali ingine ni gani? Ikeja kwithirwa guti o beere nimbi ubejaira kwa abunge bangi? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki. Rais William Ruto gwe ni atia ukuuga? Na washauri wabunge wetu, tekeleza wajibu wako kwa Wakenya wote. Niuntu sheria ni Akenya bonthe batungaira. Na ni lazima uwaelewe na utembee Kenya ndio uelewe. Riu ira abunge uriuga bete kwa bangi na Gachagua akibakanagia niki? Ili kazi ambayo uko nayo ndani ya katiba utekeleze vile inavyopaswa. Abunge ba Meru ni bwao bukathingatira au? Sisi tutafanya kazi vile rais anatuelekesha, tutafanya pamoja na yeye. Ii. And we are not ready to divert or to follow any other route. Kinya gwe Mpuru ukaritaniria ngugi na rais. Sasa mimi nisipofanya kazi na yeye, nitaenda kwa nani mwingine? Kinya abwira bwitanie nawe constituency iti cienu. Kama kuna mahali tunahitajika. We are much ready to follow His Excellency the President. Mpuru ira rais ni ata niwe wenka bwabanga kunenkera mwari o Meru. Wewe ni ndume, ukizika uingia nako nyumba mapacha, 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 unazalisha. Geto FM. Aya, antu ba Meru baria kuri u bukwendaga kwira MP benu bereni riu. Atongeria betu, rekaneni na ndwaa ya president na deputy president. Reka bongwa bai sort out. Niki bukubera barekane nayo? Ndwaa ya president na deputy president, iu i ndwaa yao bobairi, ibaijene bobairi. Ga kuri na thina iriku batonya kirio bari jeshi ya president na ya deputy? Bagatonya ki ndwaa iu, iu ti ngugi yao na tio twabatumite kirio. Niki na kinya bakirujaga uu mantu ta ja finance bill no jenderete? Batu turenda kubaigua bepingaga finance bill iu. Nimbi igutuma bwenda bamipinga? Kabiashara ta karia gakwa kairingwa tax kuuma iguru, mwanka ndigicha, mwanka mabati, gakathira konthe. Burienda nandi bathithia na bill iu atia? Bamigwithie ithithirua amendments. Itutethie. Gachagua na atia ukwenda kugwithua ni antu bamwe kinya ba UDA? I called for the unity of this region. Baria batikumenya beere ni region iriku iu? The Mount Kenya region. Majority Leader Meru County Mutuma nagwurira Rigiji atia? Kwanza, kuna kazi ambayo tunaona unafanya, kazi ambayo ni nzuri sana, kazi ambayo ni ya kushikanisha Mount Kenya. Mwire kethirwa bukamusupport ngugine iu. Sisi kama assembly tutasimama na wewe kama baba yetu, na Her Excellency akiwa kama mama yetu. Kawira ukwigua uria Mutuma auga na iria ndwaa burujaga na MCA. Lakini ndwaa ii ikathira riitwene ria Jesu. Amen. Geto FM. MP wa Chuka Igamba Ng'ombe Pato nagwe ni mbi igugweketha? Thirikari ya county government igutumana ku disrupt kana kunyogoria wira uria tukurutha wa gutuma KMTC. Ni atia afisa bayo bathithia? Macawa na miti iria turaturite au ya gutugwatia gutuma KMTC mambiria gukua magikagira rorini ya county government. Administrator wa Chuka sub-county wa Festo ni mbi ikuria ingi? Twonete MP wetu akithi guntu kunthe kwira kwina miti, akaorganize ikarengwa na njira iria itibati. Na niki bukwona gwatura mbao kwawe miundene ya thirikari gutibui? Tharaka Nithi County Government ikoretwe igiakaga na guti ntuku nota imwe yanarenga miti nikenda yaka. Ni mbi gitumi ititemaga miti? Nontu contractor wonthe munenkere wira egucaga thiini wa that bid kwina mbeca cionthe cia miti. MCA Gaturo gakuri we ukurigiria KMTC yakwa. Tigwitigia kuri muntu ukigua akigiragia. Ii. Nakio gitumite ni murithi wa Gaturo mbigua ndi muture mono, indi iria mujumbe akauga ni gukugirua KMTC yakwa. Niki bukurega Pato aturira mbao contractor uu KMTC itumite gwaka? Indi iria contractor anenkerwa wira, atinenkagirwa atumira into iria iri au site. Indi uga miti iu ti ya cibitari ya public. Gintu gia public ti personal. Marabatie ria mbere kwamba kuria cibitari kana mana wira na miti yao. Gukwona ta mbio yongwa Pato bakuthithia. Ni nteto cia kwambagiriria fracas iria maruthaga kuu kungi. Aga nkurie rais wetu. Kabwetikaniririe atia mantu ja miti thirikarine eku? Tulikubaliana ya kwamba kila mtu apande miti mahali yuko. Na ni mbi yatumire bwitikanirie uu? Matatizo haya ya kiangazi na mafuriko yanaletwa na mambo ya mazingira. Bwauga burenda kuanda miti ing'ana? Tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15 katika taifa letu la Kenya. Agutema miti iu ku bwauga bwaku atia? We must stop all cutting of trees kwa sababu tuko na shida kubwa. Baas, Pato inkwiji guti ungi ugakwira wigua. Ni ukweli, hakuna mwingine. Okay. Na Gachagua inkwona uting'aniri, twire buu bugugweketha kinya na giku. Kuri o kaundu njui. Ii. Ndarora, ngarora, ngarora, ngukira tene, ngarora, ngona gatuma. Twire kiria kingi uguturoreria ukona. Ngona tukibangirwo. Rais uriuga atia bwa mantu jau? Wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele. Ii. Hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. Nandi niuntu ga tukuthiria twiturira atia bishop baria bari aja? Msiondoke. And those who can speak in tongues, please speak in tongues. Bere bakaromba in tongues bakithithagia atia? Mzunguke hapa yote, Karabashanda, nini, kila mahali. Aya, Bishop bukwigua ambirieni. Rakatata barakata. Rakatakata. Kawira Njuki nyagwe i Bishop. Robo konto darabasa darabasiri katarabashai. Geto FM.